Бүгүҥҥү туругунан Өлүөнэ өрүскэ муус хамсааһына Иркутскай уобалас Киренскэй оройуонун Улькан бөһүөлэгин аттынан бэлиэтэнэр. Биир суукка иһигэр муус 21 километр уһунна. Ленскэй оройуонун эҥэр өрүс ыам ыйын тохсус уон иккис күннэригэр эстэрэ сабаҕаланар, оттон Дьокуускай аннынан ыам ыйын уон үһүс, уон бэһис күнүгэр муус хамсыыра күүтүллэр. Алдан уонна Бүлүү өрүстэргэ муус көөрөттөн саҕалаата, хоту өрүстэргэ Дьааҥыга, Халымаҕа уонна Индигиргэ муус турар. Бэлиэтиир буоллахха, халаан балаһыанньатын правительство уонна ыксаллаах быһыы-майгы министиэрстибэтин Саха сиринээҕи салаата хонтуруолга тутар. Кэбээйи Бэс Күлэ республиканскай суол 171 километригэр Хатыҥ үрэх халааннаан, муостаны алдьатта уонна муоста таһынааҕы суол болотунатын сурайан улахан хоромньуну таһаарда. Быйыл саас эрдэлээн хаар эмискэ ууллан суол хаһаайыстыбатыгар хоромньу таҕыста. Төһө да олохтоох Кэбээйи Дорстрой тэрилтэ үлэһиттэрэ үһүс сууккаларын дьуһуурустуба олохтообуттарын үрдүнэн, бу сарсыарда Кэбээйи Бэс Күөлэ республиканскай суолга Хатыҥ Үрэх муостата алдьанна, 4 метр усталаах суол болотунатын суурайда. Уонча техника хүбэтэн таха киһи бар. Бу муус ыраастааһына бу даамба оҥорон кута сатаатыбыт куулга эмэ 500 куулу бырахтыбыт даамба оҥорон. Онтуга бутуттан бу баһасарда хайҕаайста барытын. Билигин була бу хаалбыт кыра ол бу маһын отун ыыта сылдьабыт. Тимир муоста кытыыта халыҥ муус халҕаһатыгар төһө да тулуктаспытын үрдүнэн, ампаардыҥа акылаата хайдах-туох туруктаах турара биллибэт. Билигин үлэһиттэр муостаны бөҕөргөтүүгэ үлэлииллэр. Эбии уу үрдээн кэлэн төһө хоромньун таһаарыаҕын дьааххана кэтэһэллэр. Уубут хаһааҥҥытааҕар даҕаны эрдэ кэллэ уонна күстээх бааты балысхан бааты бу кэллэ. Инньэ гынан урут хаһан да баччаларга уу киирээччитэ буо. Билигин дьэ саҥа саҕалыахтаах этэ. Аны билигин бу уже кини өссө даҕаны эбиллиэх курдук турар уубут түһэр быһыыта суох. Алдьаныы кээһэнии түмүгэр суолга бэйэтигэр улахан аппа үөскээн, аны суол оҥоһуллуор диэри техника бары көрүҥэр алларанан сырыы тохтууругар тиийэр. Онтон самолетунан сырыы хаһан бэс ыйыттан саҕаланыар диэри ыраах. Правительствоттан, аҕа баһылыктан уонна суолу тутар управлениеттан Сивцев Николай Титовичтан көрдөһүөм этэ. Бу биһиги кыһалҕабытын өйдөөн бу суолу уу тугу аччаатаҕына, кэлиитэ аччаатаҕына суолу түргэнник өрөмүөннүүргэ үп-харчы биэрэллэр эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Суол тутааччылар олохтоох нэһилиэнньэ баар-суох сырыыны хааччыйан олорор Кэбээйи Бэс Күөлэ республиканскай суолга тахсыбыт хоромньуну түргэнник туоратарга эрэнэллэр. Туйаара Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Бүгүн Ил Дархан Сунтаар улууһугар үлэлээтэ. Күн бастакы аҥарыгар Егор Борисов Кириэстээххэ кииннээн, ол эргин нэһилиэктэр олохтоохторун кытта көрүстэ. Манна дьон-сэргэ тыа хаһаайыстыбатын, экология, гааһы киллэрии кэскилин, политехническай лицейи тутуу туһунан уонна да атын боппуруоска санаатын үллэһиннэ, туһааннаах ыйытыыны биэрдэ. Күн иккис аҥарыгар Тойбохойго Семеновтар, Аллыҥаҕа Петровтар элбэх оҕолоох ыалларга ыалдьыттаата. Дьиэ кэргэн нус-хас дьаһанан олороруттан астынарын биллэрдэ, салгыы улуус актыыбын кытта мунньах буолла. Түмүккэ ханнык баҕар үлэ таһыма, хаачыстыбата үрдүк буолуохтаах итиэннэ үтүө түмүк ситиһиллиэхтээх диэн эттэ. Ыам ыйыгар Саха сиригэр кустааһын кэмэ саҕаланар. Ол курдук бу ый алтыс, ахсыс күннэриттэн республика сорох хоту улуустарыгар хааһы бултуур көҥүллэниэҕэ. Оттон Аллайыахаҕа, Үөһээ Дьааҥыга итиэннэ Аллара Халымаҕа, Наабырга, Булуҥҥа уонна Усуйаанаҕа бул хойутаан саҕаланыаҕа. Киин уонна Илин эҥэр улуустарыгар итиэннэ Дьокуускайга кустааһын ыам ыйын ахсыс күнүттэн уон сэттис чыһылатыгар диэри көҥүллэниэ. Оттон ыам ыйын уон иккис күнүттэн сүрбэ биэрискэ диэри Бүлүү бөлөх улуустарга, Мирнэйгэ, Сунтаарга, Томпоҕо уонна Өймөкөөҥҥө. Ыам ыйын отут биирис күнүттэн бэс ыйын алтатыгар диэри Абыйдар, Үөһээ Дьааҥылар, Өлөөннөр, Орто Халымалар, Эбээн Бытантайдар уонна Мирнэйдэр кустуохтарын сөп буолуоҕа. Оттон республика киин улуустарыгар бул быраабылатын кэһии сүрбэ түбэлтэтэ бэлиэтэннэ. Муус устар сүрбэ бэһис күнүттэн бул департамена уонна Айылҕа харыстабылын министиэрстибэтин госинспектордара чугас сытар улуустарга рейдэ тэрийдилэр. Бэрэбиэркэ түмүгэр сүрбэ быраабыланы кэһии бэлиэтэннэ, сүрбэ икки сааны, биир электроннай моногу быдьаатылар. Маны тэҥэ бул быраабылатын тутуһар туһунан профилактическай кэпсэтиини ыыттылар. Айылҕа харыстабылын министиэрстибэтин иһитиннэрэринэн, бырааһынньыктааҕы өрөбүллэргэ бэрэбиэркэ өссө күүһүрүөҕэ. Дойду президенэ Дальний Восток гектар сирин туһунан сокуоҥҥа ыам ыйын иккис күнүгэр илии баттаабыта. Сокуон бу сыл бэс ыйын бастакы күнүттэн түһүмэҕинэн олоххо киирэн барыа. Гектар сири ыларга интэриэстээх дьон сайабылыанньаны олохтоох салайыныы органнарыгар биитэр элбэх өҥөнү оҥорор кииннэр нөҥүө биэриэхтэрин сөп. Оттон ойуурдаах сиргэ сананар дьон сайаапкатын ойуур сыһыаннаһыытын департаменыгар түһэрэр. Маныаха бу сирин дьон сокуону тутуһан хайдах баҕарар туһаныан сөп. Билигин туһааннаах тэрилтэлэр республикаҕа төһө сир бас билиигэ суоҕун, көҥүлүн чуолкайдыыр үлэни ыыталлар. Быһа холоон бүгүҥҥү күҥҥэ республика сирин-уотун 64 бырыһыана хаһаайыннаах. Бу туһунан бүгүн медиа-кииҥҥэ сири хайдах бас билэбит диэн аатынан ыытыллыбыт кэккэ министиэрстибэ, биэдэмстибэ салайааччыта, депутаттар, суруналыыстар кыттыылаах төгүрүк остуолга иһитиннэрдилэр. Уһака этиитэ. киирэн ол учуоттанан сокуон уларыйда диэн этэллэр. Та манна ити Канада бу сокуон бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн ураты талыллыбыт аҕыйах пилотный рынок саҕаланыахтаах субъект айыттан биирдии биһиэхэ буоллаҕын Нерюнгри оройуона буолла. Ол кэнниттэн алтынньы маҥнайгы күнүттэн Саха сирин олохтоохторо Саха сиригэр сир ылар кыахтаналлар. Ол кэнниттэн дьэ олунньу кэлэр сыл олунньу маҥнайгы күнүттэн сокуон толору олоххо киириэхтээх. Онон билигин бэлэмнэнии үлэтэ балай эмэ күүскэ ыытыллыан наада. Ордук чуолаан федеральнай бу итэҕэллээх былаас органнара кинилэр бэрэстэбиитэллэрэ манна үлэлэрэ үгүс буолуохтаах. Дьокуускай Нуохан республика дьонун кыһыннары сибиэһэй оҕуруот аһынан хааччыйар кыах баар буолуоҕа. Урутаан сайдыы территориятын иһинэн тэриллэр Кангалаас индустриальнай пааркаҕа кыһыннары үлэлиир теплица комплекса оҥоһуллуохтаах. Улахан комплекс Тулагы Киллэм сирин Сыырдаах бөһүөлэгэр тутуллан быйыл номнуо бастакы түһүмэҕэ бүтэрэ күүтүллэр. Сайдыы хаһаайыстыбаҕа сааскы түбүк кулун тутартан саҕаланан, билигин харыс саҕа үрдүктээх араскыларын оҕолуу бүөбэйдэһэллэр. Сайдыылар быйылгы да үлэлэрин киһи мыыммат. Икки аҥаар тыһыынча помидор, 2 тыһыынча пиэрэс итиэннэ оҕурсу угун тартарбыттар. Аны сүүрбэччэ хонугунан теплииссэлэригэр көһөрөн, бу сайын 2 тыһыынча квадратнай миэтэрэ иэннээх сиргэ олордуохтаахтар. Туох барыта суруктаах, инньэ гынан тугу барытын сурукка олордоххуна отто үүнүү ылаҕын. Онно биһи бу манна туруккатта үлэлээн оттон туоҕуна суругунан олордон үүнүү ылаллар, атыылаһар дьоннор биһиттэн рассада атыылаһар дьоннор үөрэн-көтөн туран сылаай кэлэн ылаллар. Хаһаайыстыба быйыл тупсаран оҥоруу сылынан 10 тыһыынча дьэрэкээн сибэкки угун үүннэрбит. Үксэ кыра тоҥорууга бэриммэт эрээри, көрүөхтэн кэрэ сир симэхтэрэ петуниялар. Номнуо үлэһээччи элбэх, олохтоох дьаһалта, оскуола итиэннэ Тулагы дьоно. Сибэкки основном гринница курдук үүнэр, кумахтаах уонна кумах буолуохтаах, топпергуной буолуохтаах. Сыл аайы үүннэрэбит, үчүгэйдик үүнэр. Былырыыҥҥы сайын сайдыылары өлгөм үүнүүнэн маанылаабыта. 4 тонна оҕурсу, 8 тонна помидор, ону тэҥэ хаппыыста, моркуоп. Быйыл даҕаны соччоттон кырата суохха суоттаналлар. Ону ааһан аҥаардас сүрэх баҕатынан, өрөмүөн күүһүнэн турар бааза букатын төрдүттэн тосту уларыйар кэриҥнээх. Табылыннаҕына бу сайдыы хаһаайыстыба территориятыгар улахан кыһыҥҥы теплица оҥоһуллуохтаах. Өскөтүн туох да харгыстаабатаҕына, бу күһүн мантан 1 тыһыынча квадратный миэтэрэтэ үлэҕэ киириэхтээх. Онон билигин сүрүн күүс теплица комплекс олоҕун бигэ-таҕа гына оҥорууга, уотун-күүһүн, күөх төлөн утаҕын тардыыга ууруллар. От ыйын саҥата оборудованиета кэлиэхтээх. Төгүрүк сыл тохтообокко күөҕүнэн чэлгийэхтээх баараҕай теплица Япония технологиятынан үс түһүмэҕинэн тутуллуоҕа. Уопсай иэнэ 8000 квадратный миэтэрэ кэриҥэ. Гидропоннай технология буолар. Ол гынан баран инновацията диэн буоллаҕына холобура биһиэхэ биһи климаттан хөп буллана тугунан пленката диэн инновационный буолар. Теплица бэйэтэ буоллана тас өттө крышата специализированный пленканан оҥоһуллар. Кыһыннары ыльыр теплицаҕа сүрүннээн оҕурсуну, помидору уонна укуруобу, петрушканы олордуохтара. Сылга 1 квадратный метр сиртэн 60 120 киилэ оҕурсуну, итиэннэ 66 киилэ иһинэн помидору ылыахха сөп диэн сабаҕаланар. Итинник үүнүү улахан комплекс ситэн-хотон, толору кыаҕынан тигинэччи үлэлээн бардаҕына хомуллуон сөп. Иккис, үһүс этабы болса 505 16 миллион болалар сокковайынан. Ол буллааны 17-18 сылларга көрүллэр. Теплицатын бэйэтин территориятын кэҥэтэбит. Тусалата уна билен холбор 1 тыһыынчаны киллэрэ буоллахпытына уже сайыллан 7 тыһыынча квадратный метр болар. Онон урутаан сайдыы территориятыгар киирбит Кангалас индустриальнай парка бастакы хардыыта аны күһүн дьиҥ чахчы көстүөҕэ. Маныаха теплица комплекс бастакы түһүмэҕин алтынньыга түмүктээн, номнуо ахсынньы ыйга сибиэһи оҕуруот аһын атыыга таһаарарга былаанныыллар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ыам ыйын алтыс күнүттэн республика 27 улууһугар кылгас долгуннаах радио сигнала тиийэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ дойду үрдүнэн FM передатчигынан радио салгына бэриллэ турар, ол курдук FM передатчик ыраах нэһилиэк таһыгар радио сигналы кыайан тиэрдибэт. Онуоха балтараа ай устата бастакы нүөмэрдээх радиостанцияны ремоннаан кылгас долгуҥҥа радио сигналын биэрэр Гром уонна Вьюга передатчиктарын үлэҕэ киллэрдилэр. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ ыраах хоту улуустарга бултуур дьон, табаһыттар, сылгыһыттар саха радиотын истэр кыахтаннылар. Республика олохтоохторо сиргэ-уокка сырыттахтарына бу биһи радиобытын истэр кыахтаналлар. Ол аата 10 час истэр кыахтаналлар. Ол гынан баран кинилэр эмиэ урукку курдук холобур радиоприемник атыылыахтарын наада. Ол радиоприемникка буоллаҕына хайаан даҕаны КВ диэн хуруктаах бар буолуохтаах. КВ КВ частотаҕа холбонор. Оннук суруктааҕы ылаатыахтаахтар, эбэтэр буолла омуктууга буоллаҕына СВ диэн баар буолуохтаах. Бүрүөнү ыстыыкка солбуйбут суруналыыс буойуттара бүгүн Бэчээт дьиэтин иннигэр сыл ахсын ыытыллар миитиҥҥэ ахтан-санаан ыллылар. Сэрии уот сылларыгар 139 суруналыыс, бэчээт үлэһитэ ытык иэһин толорбута. Бүгүн Саха араадьыйатын көмүс фондатыгар харалла сытар Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондаков, Рейхстаг истиэнэтигэр ыам ыйын аҕыс күнүгэр илии баттаабыт саллаат Феодосий Донской тыыннаах куоластарын иһиттилэр. Маны сэргэ Николай Аммосов, Конон Архипов, Алексей Винокуров, Федот Гоголев, Егор Доҕордуров, Антон Даатын эйэ көҥүл иһин турууласпыт суруналыыс буойуттар санаатылар. Бүгүн үлэлии хамсыы сылдьар суруналыыстар көмүс бүрүөлэринэн кыайыыны уһансыбыт биир идэлээхтэрбит сырдык ааттарын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэн иһиэхпит диэн мэктиэ тылларын эттилэр. Сахалар хахайрын дьонноро сэриини кыттыбыттарын туһунан журналистартан мин обургутук үөрэппит киһибин уонна Федор Матвеевич Охлопков диэн аан дойдуга Советскай Союзга аатырбыт улахан снайпер баар этэ. Ол урук Советскай Союз геройа түһэн баран кыайан ылбакка сылдьарын ол дьыалатын оҥорон киниэхэ ол үрдүк ааты биэрэргэ балайда үлэлэспит киһибит. Москва уобалаһын Балашиха куоратыгар бэһис төгүлүн Театральная ассамблея диэн театрдар фестиваллара ыытылынна. Манна Саха сиринээҕи культура уонна искусство колледжын устудьуоннара кыттан Гран-при үрдүк аатын сүктүлэр. Фестивальга сүрүннээн музыкальнай опернай театрдар кытталлар, бу иннинэ Япония, Австралия, Чехия курдук дойдулартан тиийэ кэлэ сылдьыбыттар. Дойду культураҕа министиэристибэтэ фестивалы «Золотая маска» бириэмийэҕэ сүүмэрдиир түһүмэх быһыытынан тэрийэр. Онон Москва идэтийбит таһымнаах театрдара кытталлара булгуччулаах. Оттон культура колледжын тэрийээччи халаатын үһүс куурһун устудьуоннара Суорун Омоллоон күн күөрэйиэн иннинэ айымньытыттан быһа тардан испиктээк туруоран көрдөрдө. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, салгыы биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Байдам хас биирдии киһи эдэриттэн кырдьаҕаһыгар тиийэ сэҥээрэн ааҕар сурунаала Сурут аах тускар туһан сурутуу индексэ биэһинти 873. Центр выдачи займов «Нордфинанс» объявляет акцию «Счастливый займ». Оформи займ в наших офисах в течение года и получи возможность выиграть каждый месяц сертификат на беспроцентный займ. Позвоните нам 73 93 93 или забегайте в наши офисы. Вода «Ледник». Создана природой, доставлена нами. Телефоны 24 00 00 24 11 11.